khou kummei tuang kakum kaganv gaymei tiilouna bammei kaipouc Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Kaneimei khou kummei tuang platform gay kanmei, asei luan tamruhna charuk takmei Women's Day Rongmei Naga Baptist Association rui observe swna bammei tuang tingmei khou, ai kummei nsualiangmei tini Ravguangc tuang latkaeng gaymei tamzat palou o twna sa guang pi ganv khou, neihla neihlana rap thaymei khwan sini hei tuang opportunity hei laalina share swlou ni the twna dingthaulou pi tuang e. Ma asei tuang pary duan khang swna, aniu tuang RNBA office khou rui Bumaengh Khwangpuimei ta ningtingmei pui e twna latku dinc rut akhat tuang tamruh khou rui theme swna kasiamhlouna bam e. Pary kahaw makpui hu khou meic guayna Ravguangc khou kum ta nei khou, zauzian rui padikmei Ravguangc, nang zauzian daihmei khang ta thuanc ku e. Asei hei ni nang bangcpui rui nang tuang singkhiumei latkaeng tamzat patnamei hu khou nang tuang zauzian tii keylou o. Sa patmei latkaeng kaguay nang khou rui sa patmei latkaeng tiswlou o. Chulou nimei lungning kaguay hei ni nang rui kachulou o twna saekmei duimei kaganv kaguay hei nang rui suaihiamlou pu diu khang Jisu zanc khou thuanc kuna guayna nai tuang e. Amen. Asei luan tamruhna charuk takmei Women's Day observe swna bammei tuang tingmei khou, RNBA church khou bammei pui swmei kaguay khang Ravguangc tuang suaihiam singkhiumei tei naimei sw kandiu o twmei tei pui swmei kaguay khou pary kahaw makpui hu khou azat than rui wish swloumei tuang the. Arui heipui tuang theme howpui ganv khou kakhan e. Takumhmei pui rui Bumaengh Khwangpuimei sw ni cho twna kumna ai rui kakhan e. Ma kasakpui ganv khou qualities, criteria hei mpeyna kakhan pare, kasak pare tiki quality kathumh hei ai rui important sw liammei the khatni gay liammei the twna kumna kasakloumei hei rui atuang pary share sw kaimei ganv khou hei points kathumh rui atuang pary ta support swna kumna sa kailou ni the, ra kailou ni the. Reyliangmei tuang qualities, Bumaengh Khwang nimei pui khou nai nimei hei Ravguangc khou lwm ntipmei qualities nai ni the twna kum salou ni e. Karam lwm tei kataanv rui dinc ndauh khang e. Ai Ravguangc khou lwmmei pui e twna sana tana bam khwan sini kataanv rui dinc ndauh pat mak ge tw e tu tei thu, ramh ge tei kataanv kazauh mak ge tw e tu tei, hei ti nsa pung e twna kum salou ni e. Kalam thu James 2:26 khou kumna hylou e. Bumaengh makmei pumc tei thu theihmei e twna kum sa e. Hei ti kumna taanv kazauh makmei ramlwm tei hei ni theihmei de twna kumna salou e. Kumna nang ramlwm, aramlwm hei taanv kazauh mak ge tw tei thu nsa de twna hei tuang passage khou ruina nthan thiak thiak a dinclou e. Nang ramlwm tei taanv kazauhpui ganv khou rui Christian ramgay, nang Christian swmei hei kathay nthay khang e. Aniu Christian swna Ravguangc khou lwm bammei hei kathay nthay khang rui kumna Christian khou, Ravguangc khou lwm a Christian swna bammei tuang e. Aniu Christian tuang panty hei tingthay bang kum tuang e. Tingthay bang hei kaipouc lingloumei kaba hei thu, kamei latu nuh puni twna, tingthay bang hei kathay latu nuh puni twna kumna linglou tuang e. Kummei cho tiki, hei tuang tingthay bang ta kasi kaphaan gay hakna bam khwan sini kathay nthay mak ge tw e tu tei thu, tingthay bang ta khat sini gaeng mak ge, lingloumei tuang purpose ti mak ge. Hei ti kumna aniu Christian meipui, Christian meipu khat the twna sana lungcna bam khwan sini, nang ai, nang ramlwm ta taanv kazauh mak ge tw e tu tei thu, Christian swmei tuang kathay tingthay mak ge tw e tu tei thu, tingthay bang karap gay kham thau lina ramh ge tei kabang ting ting ding a gay hakna dai pat lina kathay nthay makmei kumhmei tuang e twmei tei kumna salou nimei tuang e. Aniu Christian swmei kaba kathay tingthay mak ge tei thu thu Christian swmei tuang purpose ti mak khe twmei tei saloumei tuang e. Kumna asei atuang pary khou hei, pary kumna ravkaimei ganv khou ntumei tuang contribution hei gayna kumna pary khou thiatlouna kumna ravkai ni the. Nganvmei kaguay rui kakhatna bam nuh e. Nganvmei ni society khang, church khang, kaikhunhmei khang mpeyna contribute swlou tiki, tabui swna nganvmei tuang contribute supply sw tuang cho twna ni kakhan bam nuh e. Kummei cho tiki asei Women's Day swpui zaeng khou ruina ntumei tuang contribution hei ai rui pick sw pat lina pary khou kumna naplou lina ravkai ni the twmei ta pary kahaw makpui hu khou meic guayna khou kasuakna salou reymei tuang e. Ai rui kakhat e, thow kumhmei Christian meipui ruina karam lwm le kataanv kariuna lungclianloumei nai bu sw ni twna Ai rui kakhat lina kathay gutmei ganv khou Mother Teresa tuang panty hei ruina perfect example, nthuihmei tuang para swna lungclialou e. Mother Teresa hei North Macedonia meipui e. Kamei hei India khou Catholic mei tuang nun sister khat swna kumna guanglou tuang e. Kataanv kaguay zauc pui ganv khou, kataanv kaguay hei pa pui ganv khou, kamei rui gaymei taanv taloumei kaguay zauc pui ganv khou, kati ti hei thualou biu rapmei pui ding e twna kumna kakhatlou e, kachaklou e. Kamei rui swan saymei kaguayna ta, kamei rui kapui kapu rui laazihna kaliang paloumei na kaguay ta, kamei rui khuang khuang kaduaina, nzianmei rui padikna, kadanmei rui padikna hei na nunc tuang panty hei kasiamhlou e. Ngana heng heng a puanc patna kapui kapu rui kahaw makmei kaguay ta, saeng khou dat zinzaloumei kaguay ta kamei rui khuang khuang kaduai lina nzianmei padikna hei na nunc ti hei titu tizanglou lina kasiamh karuaina bammei kaguay ta howmei ganv khou, kata ti hei thualou biu rapmei pui ding e, kalam thu karam lwm hei kataanv kazauhna kamei taanc paloumei pui ding e twna kumna kachaklou e. Kamei thei ta kan sini, katuang sister guay rui kamei taloumei phay kem ta kaluaina taanc bammei ta how pui ganv khou meic lungning khou mpeyna kahiloumei nai e. Christian swmei kiu, kum nina khung ding e twmei mpeyna kasumei lungning khou kasuklou e. Kamei Ravguangc khou lwm ntipmei pui sw pi zaeng khou ruina Mother Teresa hei kumna taanc pat ngammei tuang ding e. Kalam thu kamei country akhat thangc rui guangmei tuang de, India mei si ramh khe. Kumna meic kandih paek khat thangc rui guang a kummei kandih paek khatmei na nunc ta hei di kam nzianna kadanmei taanv taanc patna, lungc a bammei hei kamei Ravguangc ta thaymei pui, Ravguangc khou lwmloumei pui swna bampui zaeng khou ruina kamei kummei gaymei taanv karam lwm ta taanv swna lungclian palou tuang ding e twna kumna kalaalou the. Nang ai asei Mother Teresa rui taloumei taanv kahak tei thu taanc tang ta ngam mak bam nuh e. Tiki nang ai rui ngammei tuang capacity khou nang ram lwm ta, aram lwm ta kathay tii nthaymei pui, tii nthaymei pu Christian sw kho twmei ta reyliangmei khou meic kaguayna khou kumna encourage swlou nimei tuang e. Kaneimei tuang qualities, bumaengh khwan nimei pui khou nai nimei hei rav kalum tatmei pui akhat sw nina re twna kumna kaneimei khou salou ni e. Rav kalummei tuang pumtan hei aniu Esther tuang pary pamei ganv khou how e. Esther padeih tuang 16 khou ta zauc e tw e tu the. Aniu Bible pamei kaguay rui how e. Jihudimei za ta kamei kalou khang rui twna, kamei kabangcpui nunc ta khwan guang kaduai lina, kamei hei zaeng rei thumh zingbangc kalanv tu mak nga zang makna munthiang kan e. Kaniw tuang ravsuai paan rui Jihudimei za tei ni kalou chang kan e. Ravsuai hei adih kamna nthuk tuang cho khatni, ngam nai kan tuang cho twmei Esther tuang pary pamei kaguay rui than thiak thiang a kumna how e. First Samuel, reymei tuang Samuel 1 tuang 10 khou 15 khou tei ni, Hana rui rav khou kalumna bammei tuang ravsuai ta kumna aniu how e. Katuang tut makmei, ramh khe the katuang nuat key makmei ravsuai paan rui, Hana hei kapanty khou Samuel, kanac Samuel kamei kanthau kaimei ganv khou mphang kan e. Kanac mpouh mphang nina, Hana hei tuang pary hei luai kan mak ge. Kummei cho tiki katuang latryan Ravguangc khou swlou kanmei ta suai makmei pui swna, kanac mpouh Samuel ti hei Ravguangc khou rui laatow tuang e, Ravguangc khou tii dat ni e twna, Hana ruina kanac Samuel tei hei Ravguangc khang kalou dat kan e. Esther le Hana tuang ravsuai rui mission taimei talou kanmei kum, asei aniu pui swmei kaguay khang ne mission taanv hei taanc pat khang mpeyna field daina naina bam e twmei ta pui swmei kaguay khou asei salou ni e. Mission taanmei, mission taanv twmei hei Bible puan nana preaching swmei tei rui mission taanv na ramh mak ge. Ramh ge the theologically trained student khat ruina pulpit khat khou dingthauna pary rana bammei tei rui mission taanv hei twna ramh mak ge. Kummei cho tiki pui akhat swna, pui tuang role asei lou lina bammei hei ni mission taanv akhat lik the twna pui swmei kaguay khou sa kaluailou dat ni e. Pui kaguayna rui Bible puanna preaching sw ta ngam mak khwan sini, pui kaguayna rui mission field khou guna missionary swna preaching sw ta ngam mak khwan sini, nang ravsuai, aravsuai ruina, nang khailiak gaymei, akhailiak gaymei rui mission taanv daina taanv nuh e twmei ta pui swmei kaguay khou encourage swlou nimei tuang e. Hana le Esther tuang nuat makmei ravsuai rui Kanei tuang panty khou kahawmei kaguay ta taw ngam kan e. Hei ti kumna aniu panty khou ne, aniu tuang nuat makmei ravsuai khatni nuat kai makmei ramlum ruina aniu kahawmei kaguay Ravguangc khou nei pi ganv khou Ravguangc rui ni tiilou ngam e twmei tei pui swmei kaguay khou salou nimei tuang e. Kumna aniu kandih panty khou lungh zaeng khou ruina kapuat rit kapuat rit ryan hei ni pui swmei kaguay khang bai baina nai e. Thowkumhmei pui kan se khang thu kaganv zauc tang tatmei ruina kapuat rit swna lungc bam nuh e. Kana zauc zang tatmei rui kapuat rit swna bam nuh e. Kaganv syan syan tatmei rui kapuat rit swna bam nuh e. Ramh mak ge tu ta kana la liam tatmei naimei zaeng khou rui kapuat rit swna church hu khou kamei mi chak kalungc bam nuh e. Society hu khou kaganv tuang khamliak kheiliak lamchat zaeng khou ruina kamei mi chak na lungc bammei pui khatni kapuat rit swna lungc bam nuh e. Puat rit hei bai baina nai e. Nkhwan sini aniu Esther le Hana tuang pary zauh pi ganv khou, Esther le Hana tuang nuat makmei ravsuai rui kanei tuang panty puat rit tei lou kai ngam kan e. Hei ti kumna aniu tuang nuat makmei ravsuai, nuat makmei ramlum ruina aniu tuang puat rit tei ne lou kai ngam puni e twmei tei pui swmei kaguay khou sa e sandiaklou nimei tuang e, encourage lou nimei tuang e. Kathumhmei tuang qualities, bumaengh khwan nimei pui khou nai nimei hei kathau thaymei pui khat sw nina re twna kathumhmei khou salou ni e. Pui akhat tuang responsibilities ramh mak ge ta pui akhat tuang kathau hei mpeyna dai e. Kaikhunc khat khou ngana puanc kaimei ganv khou pui khou rui puanc kai e. Kaikhunc khat khou ngana puanc now dai thaumei taanv hei pui rui puanc now dai thau e. Kumna na ta pu rui ni kasiamh de tu khwan sini pui ruina mbuna kasiamh karuaimei taanv hei taanv e. Pu swmei kaguay hei ni ai hei sa twna kaniw disagree sw pla ge twna kumna ning e. Kapui tuang action kaguayna hei na kaguay khou rim kailouna bam tuang e. Pui akhat sw kan e tu e tu thei, aniu na nunc hu khou, aniu tuang lasa lusuan kaguay, aniu tuang chakhiu chakhei hei mpeyna swriak thayna lungh khang kage nai e twmei tei pui swmei kaguay khou sa e salou ni tuang e. Kalam thu aniu pui swmei kaguay hei na swmei kaguay khang thu uza daihmei khat swna kumna lung e. Kum zaeng khou ruina pui swmei kaguay hei sasuanmei khou, tuzangmei khou ramh khe ta aniu tuang kheiliak lamchat khou mpeyna swriak thayna na swmei hu khou ni lungh khang kage nai e twmei ta pui swmei kaguay khou kumna salou ni tuang e. Mbuna na nunc khang ramh mak ge, pui swmei hei pu swmei kaguay khang ni influencer daihmei swna kumna lung e. Tabui thiak khou rui pui swmei kaguay rui pu swmei kaguay khang influencer daihmei sw khang cho tu e tu thei, Ephesians 5 tuang 22 khou rui kumna how e. Now thiu, nangniw Poubauhmei bangc khou bammei kumcna nangniw gaanv bangc bam o twna kum sa e. Gaanv bangc bammei twmei hei aniu gaanv ruina suai pat khwan sini ramh mak ge tu thei aniu gaanv tuang nsuanmei nai khwan sini tumei swmei kaguay ruina kagaanv bangc bam thay lina, kagaanv ta chakhwang sw lina, kagaanv ta nzian kadat lina siamruai sw pi ganv khou ntumei kaguay khou kagaanv kaguay ruina Jisu Khrista ramgay ta how puni. Kumna hei ramgay ta gaanv kaguay khang lungclian paloumei na ramh ge, siamruai swloumei na ramh ge, kadalloumei na ramh ge, nzianloumei na ramh ge. Hei tuang gaymei tuang qualities ruina gaanv kaguay tei ni influence gaymei chaeng khou influence lou nuh e, ramh ge the chaengzaylou nuh e twmei tumei kaguay khou, pui swmei kaguay khou salou nimei tuang e. Kumna pui tuang niamhmei ravsuai khatni pui tuang niamhmei tuang siamruai taanv rui kaikhunc khou zikmei thauduak phungc guang sini tiganclou dat ngam e twmei ta pui swmei kaguay khou salou dat kaluai ni e. Tiki thowkumhmei pui ganvsaekc thu agaanv zauc ram zang tan hei ramh ge tu ta, agaanv zauc ram zing tan hei, syan ram sin tan hei, kai guang e tu e tu the kazauh zing tan, kalung puam tan ra, ai ni kamei guang ra be the puam riu ni the, the sau riu pat ra ni di the twna ning bammei pui nai khwan e tu e tu the. Kummei pui nunc swna ning nai bam khwan e tu e tu the. Kaikhunc zingmei, kaikhunc sw bam tan tan kani di the. Gaanvmei khou pui swna, pui khat swna kaikhunc khou lungc bam khwan sini gaanvmei chaeng khou zay pat dat ngam lak khe twmei tei pui swmei khou salou ni tuang e. Tiki pui swmei kaguay rui lungniamhmei pading a, kaganv kum bam sini, ramh ge the anac kum bam sini, ai kakhang kalumlou gay ni the, ramh ge the katuang simrui swsuina swlou ni the, kata chakhwang swna kadatlou ni the twna, lung ni the twna nang lungning niam kai ngammei pui sw e tu e tu the. Hei tuang taanv gaymei taanv hei taanc pat ngammei pui sw e tu the. Nang hei bumaengh khum ngammeipui, ningtingmeipui kiu the twmei tei pui swmei kaguay khou salou ni tuang e. Pui akhat sw dina, nang lam chat gaymei rui nang ganv nang na ata gaymei saeng khou saengzaylouna bam e tw e tu the. Nang bumaengh khum ngammei ningtingmeipui kiu the twmei tei pui swmei kaguay khou sakluailou dat ni e. Nang pui akhat sw lina, nang pouc nang na e ta nang tuang chakhiu chakhei gaymei ruina tipianlouna, tineilalouna lungc bam the. Khatni nang kai gay, nang kai ningmei ta nang tuang Christian tuang values, nang tuang Christian swmei ram gay ruina, gaymei khou lungclialou ruina, gaymei khou influence swlouna bam e tw e tu the. Nang panty hei Bible akhat swna maansei khang lungc a bam tuang e twmei tei kumna, pui swmei kaguay khou salou ni tuang e. Nang Bible puanna pa pathay makmei pui swna bam khwan sini, ramh gay tw e tu the, nang Bible puan lina preaching sw pathay makmei pui swna bam khwan sini, nang Bible khou hyloumei kaguay ta chulou lina, nkinglou lina, thaylou lina, nang piulou thaymei pui, ramh gay tei lungclian pathaymei pui sw ngam e tw e tu the. Nang bumaengh khum ngammei ningtingmei pui kiu chak the twmei ta nkhamhliangmei khou pui swmei kaguay khou salou ni tuang e. Kumna asei Women's Day observe swloumei paan khou rui pui swmei kaguay khang ne, Ravguangc khou lwm tipmei tuang suaihiam naimei sw kandiu, Ravguangc khou huayney tatmei tuang suaihiam naimei sw kandiu, akhatni kathau thaymei tuang, pui tuang kathau thaymei tuang suaihiam Ravguangc khou rui laatowmei sw kandiu o twmei ta nkhamhliangmei khou pui swmei kaguay khang atuang ravsuai khatni atuang wish swna, pary luai mak khou pui swmei kaguay khou kumna salou nimei tuang the. Kumna chuloumei kaguay khou Ravguangc tuang nchu nchaekmei tuang suaihiam ta meic mathiuna khou naimei sw kandiu tho twmei tei salou nimei tuang the, thuanc ku the.